twari mu ivugabutumwa igihe kimwe. Alumu bali mu njiri. Twari abakobwa babiri. Nga bawala babiri. Twari tumaze amezi agera muri 5-6. Bali bamaze emyezi ng'etaano mukaaga. Tudakandagira mu rugo. Nga tebasula tebagendako waabwe waka. Dutungurwa n'ahantu hamwe. Nga balina abantu ababeewuunyisa. Baduhamagaye. Babayita. Badutumyeho. Nga babayise nga babatumizza. Tugenda twiteguye kuhamarayo igihe runaka. Ne beteekateeka bulungi nnyo okugenda bamaleyo ku kaseera akawera. Icyo gihe tugezeyo. Naye bwe batuukayo. Baduhindura abatekamutwe. Ne babafuula nti ate oba Marigo urakumvise. Ijuru tujyamo. Ijuru tujyamo. Ufungura imitima. Mugulewe imitima. Mwemerera Imana. Mukirize Katonda. Gukoreshwa nayo. Abakozese. Ntabwo Imana ishaka ko Katonda tayagala. Muba mu kwidegembya musuhuke. N'agamba kagende. Muve kwa Farawo. Ave wa Farawo. Muve mu biryo. Ave mu mere. Muve mu mata. Ave mu mata mu lubiri. Ujye kuba abasuhuke. Ubugingo bwacu ni bugufi cyane twabugereranya n'ubwato mu mazi tunyura mu mbeho n'umuyaga mwinshi ari kumukiza ni utuyobora ubwo tuyoborwa n'umukiza wacu dufite amahoro urwo rugendo kandi azatugeza mw'ijuru amahoro ntabwo tuzongera kwibuka urugendo tunyura mu mbeho n'umuyaga mwinshi ijambo ry'Imana ritubera umucyo ubwo banamakuba mu rugo gato bisibatirana mw'ijuru kwa Yesu ubwo tuyoborwa n'umukiza wacu dufite amahoro urwo rugendo kandi azatugeza mw'ijuru amahoro ntabwo tuzongera kwibuka urugendo azatugeza kandi azatugeza
tuzagera ubwo tuzagera kwa data ijuru rwose tuzashira umukiza Yesu ntayandi makuru. Haleluya. Tuzagira ukundi tubanye na Yesu ubwami bw'ijuru tuzagera ubwo tuzagera kwa data mw'ijuru rwose tuzashira umukiza Yesu ntayandi makuba. Tuzagira ukundi tubane na Yesu ubwami bw'ijuru. Amen. Dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa, tusome ikigambo cya Katonda kiri mu bikorwa by'abatume igice cya 7, essula 7. hanyuma dusome duhereye ku murongo wa 27. some nga tuva ku lunyiriri olwa 27. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 7, dusome duhereye ku murongo wa 27. Tusome 7:27. Reka dusome. Ibikorwa by'abatumwa. Haravuze ngo ariko uwarenganyaga mugenzi we aramusunika aramubaza ati ninde wakugize umutware cyangwa umucamanza wacu? Mbese urashaka kunyica nk'uko ejo wishe wa Munyegiputa? Mose abyumvise atyo aracika abo musuhuke mu gihugu cy'Imidiyani abyarirayo abahungu 2. Imyaka 40 ishize marayika mubonekera mu birimi by'umuriro waka mu gihuru mu butayu bwo ku musozi wa Sinari. Mose abibonye biramutangaza, akibyegera ngo abyitegereze yumva ijwi ry'Umwami Imana riti, ni jye Mana ya ba sekuruza bawe n'Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Mose ahinda umushyitsi ntiyatinyuka kwitegereza. Uwiteka aramubwira ati kwetura inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze ari ahera. Ni ukuri mbonye umubabaro w'ubwoko bwanjye buri muri Egiputa kandi numvise baniha, namanuwe no kubakiza. None ngwino ngutume muri Egiputa. 35 niho nsoreza. Haravuze ngo uwo ni we Mose wa wundi banze bati ninde wakugize umutware cyangwa umucamanza? Niwe Imana yatumye kuba umutware n'umucunguzi, abihawe n'ukuboko kwa marayika uwo wamubonekeye mu gihuru. Amen. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Sinago byemewe kuvuga haleluya hano. Tekikirizibwa kwanukula haleluya. Nabuza. Narimvuze ngo haleluya. Agane ta haleluya. Imana baho umugisha. Mukama bawo mukisa. Ndashimira Imana ko ndi hano. Yebaza Katonda nti ali wano. Imana yabikoze ihimbazwe. Katonda yakikoze agulumizibwe. Kubona wagira ngo twaje mu isabato. Nzo kugamba lero lwa Sande. Kandi hano numvise harimo umwuka mwinshi. Ata ulide wano ngo moyo ali wano. Ariko mwatuje cyane. Naye ate mweka. Rero kubera ko mwatuje nanjye ndatuza. Naye ngende nkuko namwe mugenda. Mwakakanye naye yakakanya tambulenga bwe mutambula.
nitwa Mutangana Claudine, ayitibwa Mutangana Claudine, ni umudamu wa Pascal. muchala wa Pascal. Nshimira Imana ko nabaye mukazana mu ijuru tujya mu ministry. Yebaza Katonda nti yafuka mukamwana mu ijuru tujya mu ministries. Imana ishimwe. Mukama yebazibwe. Nari najyaga mbabwiriza online. Yajyaga abaddenga bulira ekigambo online. Hanyuma rero none ndi kubareba amaso ku maso. Yaterera balabako maso ku maso. Nshimiye Imana ko mbonye nabo n'abavandimwe from Uganda. Nti asanyuse nnyo kubanga alabye abooluganda okuva mu Uganda. Yego, Imana ishimwe rero ko tubonanye. Mukama yebazibwe ntutusisinkanye. Umutware wanjye yajyaga ambwira Sharon araririmba. Omwami we yamugamba ariko ntabwo yigeze aririmba, niba ari buririmbe ntabwo mbizi. Nti tanayimba oba nayimba. Ariko mu minota mfite namuha umunota umwe akaririmba. Namanangara iyo nkubonye sangurengeyu uko bambwiye kandi ijwi ryawe rindutira amajwi yose iyo nkubonye sangurengeyu ko bambwiye kandi ijwi ryawe rindutira amajwi yose nisanze mu rukundo rwawe Yesu wambereye uburuhukiro n'ubuntu bwawe bumpagije. Hallelujah. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amina. Yashobora kubahamagarira mu mata, asobola kuyitira mu mata, ariko Imana ibazaniye Mose naye Mukama n'aleeta Musa n'umuntu uhamagariwe mu rufunzo, ng'omuntu ayitiddwa mu kisero, ahantu umuntu atava omuntu atasobola ngo kuvaayo agire ijambo, nti oba abeere ahantu n'ekigambo, umuntu atava omuntu ngo watasobola kuva azagira ibyishimo, nti essaawa ahantu y'essaawa umuntu yava, omuntu ahantu umuntu atava omuntu watasobola ngo kuva agire imbabazi. nti oba akwatirwa ekisa. Aho niho Imana irimo kubahamagarira, nti Mukama akuyitira wakati mu mbeera efaanaganako bw'etyo. ndimo nsoma aya magambo, ng'asoma ebigambo bino nasanze hariho abandi bantu benshi, yasanga nga waliwo abantu abalala bangi, hari abantu benshi
nga waliwo abantu bangi imana idategereje uruhinja nga katonda talindiridde hari abantu birala. benshi imana yakoresha Waliwo abantu bangi katonda basobola okukozesa. hari abamama benshi imana yakoresha Abakyala bangi mukama hari basobola abagabo okukozesa. benshi imana yakoresha Basajja bangi mukama hari basobola abasore okukozesa. n'abakobwa imana yakoresha Waliwo abasajja n'abakyala itarindiriye mukama basobola kujya mu rufunzo nga talindiridde okusooka ogenda kumugana ariko kisero. izana Mose Naye mukama ng'aleeta uri Musa mu gaseke ng'ali mu uri mu kisero rufunzo ng'ali mu mugga. imukurayo Katonda imujyana n'amugyayo kwa farawo n'amutwale wa mu Farawo butware bw'umwijima mu mw'isi y'ibinyoma bwakabaka bw'ekizikiza. aho ngaho Awo wennyini awo aba ariho akurira awo akuriraho Yesu mu batemera imana Musa n'amutwala mu batemera abantu b'Imana. Katonda. abantu b'imana bavuga bakabaniga Wosobola okwogerera Katonda ne bakutugga. aho umukristo avuka Omulokole wasobola okuzaalibwa intambara zikavuka entalo ne zigolokoka. ijuru tujyamo Ijuru tujjamu ufungura imitima mugulewo emitima mwemerera imana mukkirize Katonda gukoreshwa nayo abakozese. ntabwo imana ishaka ko Katonda tayagala muba mu kwidegembya obeere mu maleeza mangi. niba nabyita ubwisanzure niba ntabwo mbizi ariko ntabwo imana ishaka ko muba mu isi nk'iy'abandi basanzwe baba. Muleme kubeera mu nsi ng'ey'abalala gye balimu eyakeyafu. imana irashaka ko mubaho mu mwihariko. Ayagala mubeerewo mu ngeri ey'enjawulo. haleluya Amen. haleluya Amen. haleluya Amiina. mana we haleluya. Amiina. Mose Musa kuvuka kwe babivuze ngeri gye yazaalibwamu babitugambye. n'abandi bazabivuga N'abalala bajja byogera. ariko Naye yavukiye mu gihe gikomeye omusajja oyo yazaalibwa mu kaseera kazibu. nta na rimwe umuntu w'imana Tewali lunaku na lumu omuntu wa Katonda azahamagarirwa mu isi yoroshye. ajja kuyitibwa mu nsi ennyamba. ntabwo bibaho Tekiriyo ekyo. ntibibaho Tekiriyo. ntabwo bishoboka Tekisoboka. ntabwo bishoboka Tekisoboka. icyo imana idashaka Katonda mu kyatayagala ijuru tujyamo mu ijuru tujjamu nuko mutareba mu buzima murimo nti muleme nuko kutunuulira mudahanga amaso muleme ubuzima kutunuulira murimo obulamu bwe mulimu. ishaka ko muba standby Ajagala mubeere standby buli ndaala. haleluya ntabwo nzi niba byumvikana Tamanyi ariko oba ndinginga umwuka wera tamanyi oba kugira ngo biwulika. abibasobanurire Naye yegayira omwoyo wa Mukama bitubikkulire ku rwanjye ruhande ndabinginga kubanga naye ku ngo ludda lwe mufungure imitima akwegayirira nti mworohere gira umutima. Imana mugondere Katonda. mworohere imana Mugondere Katonda. mworohere imana Mugondere Katonda. mworohere imana Mugondere Katonda. mwegutinda mu bihe Muleme kulwa mu biseera. mwegutinda mu bihe byo kunywa amata Muleke kubeera mu biseera igihe by'okunywa. Mose yamaze kumenya ko ari umuheburayo Naye Musa lwe yamala okumanya akimara bwe kubisobanukirwa yamala okubitegeera ntabwo yatinze kwa farawo teyalwe wa Falaawo yaremeye bumusuhuke nakkiriza aho gutinda kwa farawo n'agamba kive wa Falaawo abumusuhuke Nti aho nakuba- kugira ngo agume mu bigirwama okubeera mu bikatonda ebirala aho kugira ngo agume mu isi y'ibinyoma okubeera mu nsi ez'obulimba arasuhuka n'asoli n'asalawo musuhuke n'agamba muve kagende kwa farawo ave wa muve mu Falaawo biryo ave mu muve mmere mu mata ave mu mata mu lubiri mujye kuba abasuhuke n'agamba agende kugira ngo abeere icyo imana abeere ibashaka rifugee mu nsi endala naye atukirize Katonda kyayagala icyo imana ibagambiriyemo Katonda kyateeseteese aba ari kibabonamo kyayagala balabemu. haleluya Amiina. haleluya Amiina. mukanguke mwitaba imana Mugolokoke mwanukule Katonda. ibintu imana ishaka mu ijuru tujyamo Ebintu Katonda byayagala mu ijuru tujjamu ni ibintu biremereye bintu bizito
biratangaje ate byewuunyisa kubona Mose nyuma y'imyaka 40 okulaba Musa oluvannyuma lw'emyaka 40 amaze imyaka 40 ng'amaze emyaka kwa sebukwe ng'ali wa ssazaala we ari umushumba ng'ali mulunzi w'intama ow'endiga nyakubahwa muyobozi omukulembeze uyu munsi bakugize umushumba w'intama za sobukwe olwaleero nga bakufudde omusumba wagenda wishimye ssezaalawo oyinza okusanyuka ureke kumara imyaka 40 omala emyaka umara amezi 2 kale emyaka 4 uri olemegamala umushumba w'intama za sobukwe omale emyezi 2 nga ugaburirwa na sobukwe nga gwalabirira endiga za urara mu nzu ya sobukwe ng'osula mu nnyumba ya ssezaalawo ubyarira mu mwana wa mbere n'ozaaliramu ukabyarira mu mwana wa kabiri n'owokubiri ubu buzima olimu obwo obulamu Mose yagiye kubamo obwo obulamu Musa yarasize ubuzima bwiza n'aleka obulamu bw'olubiri yarasize breakfast n'aleka ekyenkya yarasize ibihe byiza yali alese ebirungi ebeera mu lubiri kwa farawo ravuga ngo kugira ngo njibi n'agamba namenye ko ndi umuheburayo okusigala mu bino ate nga nategeera nti nze ndi Mwebbulaniya Imana igushakaho ayagala nawe bikuliwe ekyo Katonda kyakwagaza biratuma usuzugura ibihuri ojja kwesanga nga byoyitamu obinyooma ng'omaze okwezuula ibihurimo ebiseera by'olimu ebiseera Imana izabihuza n'umuhamagaro Katonda ajja bisinkanya n'okuyitibwa Imana iguhamagara Katonda kuyita itabuze ukwigira nga tabuliddwa nti oba gwasobola okuyita Haleluya mama amen Imana iduhamagara Katonda tuyita ukwigira nga tsigwa nti abuliddwa gwagamba ntabwo Imana yaduhamagaye Katonda teyatuyita yarabuze ukwigira nti oba yabulwa ekyokukola irabizi kuzanyura muri icyo gikombe akimanyi nti olina okuyita woyita ukabishobora amanyi ojja kusobola irabizi kuzahanyura amanyi ojja ukabishobora obisobole igihe dufite cyagiye kiseera kyaffe kiweddeyo ndowooza ariko hariho igihe kigera naye waliwo ekiseera ekituuka ugira ngo Imana ntabwo ariyo yaguhamagaye n'olowooza nti oba oliawo Katonda si ndetse ukajya ugira ngo Imana ntabwo ariyo mwavuganye n'oga nti olaba Katonda si yayogera nange ukajya ugira ngo ntabwo ariyo mwavuganye n'ogamba ne weebuuza nti alabika si Katonda gwe nayogera twari mu ivugabutumwa igihe kimwe alumu bali mu njiri twari abakobwa 2 nga bawala 2 twari tumaze amezi agera muri 5 bali bamaze emyezi ng'etaano 6 tudakandagira mu rugo nga tebasula tebagendako waabwe waka dutungurwa n'ahantu hamwe nga balina abantu ababeewuunyisa baduhamagaye baabayita badutumyeho nga babayise nga babatumizza tugenda twiteguye kuhamarayo igihe runaka ne beteekateeka bulungi nnyo okugenda bamaleyo ku kaseera kawera icyo gihe tugezeyo naye bwe batuukayo baduhindura abatekamutwe ne babafuula nti ate oba marigo urakumvise baduhindura abatekamutwe abatekamutwe ntabwo twari kumwe nari kumwe n'umukobwa witwa Betty abantu abatabuddwa ndoze era abatategerekeka hanyuma ni baba bakitwakiriye ne batabaaniriza nga babalabidde mu kifaananyi nshaka ko mu nyumva nkasoreza kuri iri jambo ryo ku murongo wa 35 ayagala mumulize bulungi amalirize ku olwo lunyiriri lwa 35 hanyuma baradusezerera ne babasiibula nta biryo baduhaye nga tebabawadde nta n'icumbi baduhaye nga tebabasuuziza na basuuzi nta n'ikindi kintu badukoreye nga tewakye babakoledde baradushyira mu nteko bo ne babasaawa turaburana hafi no kwisanga muri gereza ne babateeka mu mbeera ne besanga beewozaako kumpi n'okwesanga mu kkomera bwari bwije budde bwali buyise ari mu masaa 12 gyali saa 12 tujya gucumbika ku bitaro nga ate bagenda kusula ku ddwaliro twari abakozi b'Imana nga baweereza bakatonda nta cyaha twari twakoze tebalina kibi kye baali bakoze ariko niko Imana yari bishatse naye Katonda bw'ati bwe yali irabyemera tekereza Imana ko yabyemeye Katonda inyuma y'amezi agera muri 6 Imana irabyemera ducumbika mu bitaro Katonda nakkiriza ne babeera mu ddwaliro turarira icyayi n'amandazi buracya nga bucya tujya gukodesha inzu ne bagenda ne bapanga igihe cyo gutaha cyari kitaragera kubanga ikiseera twari tugifite ahandi hantu tugomba kuzajya kubwiriza inyuma y'icyo cyumweru nga wayiseho wiki tujya gukodesha inzu nga bagenda nimureba abakobwa bagiye gukodesha inzu agamba abawala bali bagenda okupangisa ennyumba habase abesani
n'abase dufite ibesani base ibesani basin nga tebalina de bafu n'abase dufite nta jerekani dufite nta sahane dufite nta shuka dufite nta matera dufite tebalina mufaliso icyitonderwa nta cyaha twari twakoze tebalina kibi kye bali bakoze turarara hehe inzu turayibonye turarara kuki enyumba bagifuna nebefuza inzu turayibonye turatekera muki nebebuza tubagenda fumbira muki inzu turayibonye turogera muki nebagamba tugenda kunabira muki ariko Imana irabyemera naye Katonda nabikiriza nashakaga kubabwira ngo ayagala mufungurire Imana umutima mugule imitima jamwe uyu munsi nyuma y'imyaka 40 omusajja no luvanyuma lw'emyaka 4 nibwo Imana yamubonekeye Katonda lwe yamulabikira numva nshaka ko mubyumva ayagala kiwulire ekintu haleluya amina haleluya amen haleluya amen haleluya amina nyuma y'imyaka 5 wikwivovota oluvanyuma lw'emyaka 5 wikwivovotera imyaka 2 wemulugunya emyaka 2 gye wakamala wikwivovotera imyaka 10 leka kwemulugunya olw'emyaka 10 nyuma y'imyaka 40 ive oli myaka gyali 4 Imana isanga Mose Katonda nasanga Musa iramubonekera namulabikira iramubwira ngo hahandi bakwanze namugamba nti waliwe bakucawa hahandi batakwemera waliwe batakukiririza hahandi bataguha ijambo waliwe batasobola kukwakira hahandi batigeze baguha agaciro we waliwe batakuwa ekitiibwa hahandi batazi icyuri cyo waliwe batamanyi kiki kyoli haleluya niho nshaka kugutuma awo wenjagala okukutuma niho nshaka kujya awo wenjagala ogende muherukana mbere y'imyaka 40 wasembayo okubalaba nga wayiseyo nyuma y'imyaka 40 nibakuzi emyaka giryana tebakumanyi bakuzura kwa Farawo bakumanyi nti oli wa Farawo bakuzutahura n'Imana bakumanyi nga tonasinkana Katonda bakuzutaganira nayo bakumanyi nga tonayiga kugane Katonda ufite bakumanyi tolina kyolina subirayo akugamba ddayo subirayo ddayo ni wowe nzira gwe kubo yo kurokoka kwabo ekkubo ery'obulokozi bwabwe Imana baha umugisha ndasoje Bibiliya yavuze ngo uwo niwe Mose wa wundi banze Bayibuli negamba nti oyo yoli Musa gwe baagaana ni wa wundi Mose banze oyo nti yoli Musa ntabwo namenye impamvu tamanyi nsonga Imana yabazaniye Mose tamanyi nsonga lwaki Mukama yabatwalira Musa nk'icyitegererezo ng'ekyokulabirako cyo gukurira muri ubu buzima ekyokukulira mu bulamu bwe cyo kubaho mu buzima budashoboka okubeerawo mu bulamu butasoboka ariko Imana ikamubonamo umumaro naye Mukama ye namulabamu omugaso ntabwo Imana iduhamagara Mukama tatuyita kuko ari twebwe tubashije kubanga nti tusobola nnyo aka nako mukandike mu mutima kano nako tubeereko we tukasa ntabwo Imana iduhamagara Katonda tatuyita kubera ko ari twe tubashije kubanga ffe abasobola hari abagabo b'Abaheburayo waliwo abasajja Baheburayo bakuze bazi ko ari Abaheburayo bakula bamanyi Baheburayo bakuze bazi ko Imana ibazi bakula bamanyi nti Katonda waabwe Imana yabakoresha nga bamanyi nti ne Katonda ariko ntabwo ari bo yakoresha naye ate si bo be yakoresheje utari ubizi yakozesa oli utari uzi ko yavamo umuntu yali tamanyi nti asa utari uzi ko yagira yali umumaro tamanyi nti ava nomu olwo olulyo yakuze atazi ko ari Umuheburayo yakula tamanyi nti Muheburayo akura ari umurwanyi nakulanga mulwadde akura ari umusambanyi nakulanga mwenzi ntabwo yumvaga agakiza yali tawulira bulokozi ariko uwo niwe Imana yakoresha naye oyo Katonda gwe yakozesa iramushoboza Katonda namusobozesa ahagarara imbere ya Mose imbere ya Farawo mu maaso ga Musa ahagarara imbere ya Farawo nayimira amaaso ga Farawo akorera ibitanga nakolerawo ebyamagero ibintu Farawo atari gukeka ebintu Farawo ibintu Farawo atari kwibwira byatajja na kutegeera Imana mu kuguhamagara naye Katonda mu nta kukuyita mbaraga igusabye takusabye maanyi irazifitiye amanyi yagalina nta nubwo igusabye ikindi kintu icyo ari cyo cyose takusaba birala igusabye wowe asaba gwe ntabwo ishaka ngo uyibwire ngo ndi mu bihe bibi tayagala omugana nti mpita wabi irashaka wowe ayagala gwe vuga ngo ndahari gamba nti bwira Imana ngo ndahari mugambe nti Mukama ibwire ngo wendi ndahari mugambe nze ubu wendi buzima mbayemo ndahari mu bulamu buno bwendi ibihe wendi ndimo ndahari ebiseera byendimu wendi intambara ndimo ndahari entalo zendimu wendi ukururira Imana umutima nti omuggulirewo omutima gwo amen
Amen. Ntabwo Imana iduhamagara nanone Katonda tatuyita ngo tugume uko twari turi. Tusigale nga bwe tubadde. Dusoreje kuri aka ngaka muyobozi. Akomekeza kwako. Imana iduhamagara. Katonda tuyita kugira ngo tuzane impinduka. Tusobole okuleeta enkyukakyuka. Amen. Amina. Imana iduhamagara. Mukama tuyita kugira ngo tuzane impinduka. Tusobole okuleeta enkyukakyuka. Kandi kugira ngo tuzane impinduka mu bantu. Ate enkyukakyuka tugirete mu bantu. Irabanza ikaduhindura twebwe. Asooka nakyusa ffe. Imana yabwiye Mose. Katonda yagamba Musa. Namubwira ngo kwetura inkweto. Namugamba jjamu engatto. Umenyere kuza aha wambaye inkweto. Omanyiridde okujja wano ng'oyambadde engatto. Ariko banza kweture. Naye sooka oggyemu engatto. Hanyuma numara gukwetura inkweto nkabimenya uraba washobora n'ibindi. Ugenda kusobola n'ebirala. Duhinduke. Tukyuke. Tuzane impinduka. Tuleete enjawulo. Turagushimiye Imana nziza. Mukama omulungi tukwebaza. Ijambo ryawe ryagure mu mitima y'abaryumvise. Ekigambo kyo tukiwulidde. Kandi icyo ushaka muri twebwe abarikikora. Tukusaba okole ekyo ky'oyagala mu ffe. Mu izina rya Yesu. Mu linnya lya Yesu. Amen. Amen. Bana baho umugisha.